Nagih, nagih, nagih. Ibi sanja yang ngipi. Ais, ngipi apa, ngipi apa? Pas mau pelayanan yang tepenyuk. Apa artinya pada? Ini artinya tuh. Dia yang macadu sing dadi di tempo nyanyi. Apa nengken, Man? Itu artinya, Mbok Dék Ilén aget. Aget engkén? Aget cuma ngipi. Én sengkenan. Sakit sila mboké. Soalnya nih, nah, ini agak miring gitu. Wah, ngentut juga. Rekam sing tuh. Ih, boné. Ih, boné. Apa mau, ih, boné nih.